ada FKBB selalu pakai sanggar Al Ma'ruf. Tepuk tangan dong. Takbir. Juga buat teman-teman budaya semuanya, buat tamu undangan semuanya, besok acara puncak pagi-pagi ada penampilan anak TK seluruh Sukabumi Utara, insya Allah ya. Tapi yang jelas pastinya ada band Peladahan, band Betawi, lagu-lagu Bang Bunyamin. Juga ada gambus sampai malam. Yang pada mau datang lagi silakan datang, tapi harus ingat, panitia tidak bertanggung jawab atas kehilangan barang. Ya, namanya jalan rame, padat, perhati itu barang bawaannya. Sekali lagi, buat anak-anak Al Ma'ruf, buat Lenong Al Ma'ruf, buat Bang Baba Ao, buat Bang Aden, Bang Kiki, juga buat pelindung yang jauh di sana, Lurah Selipi, juga Bapak Ma'ruf, Iwan, Abel, semuanya. Ane ucapin terima kasih yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jember. Jember jember sih lu nambah. Iya kan, lu goyang aja tuh yang goyang. Iya. Tapi kagak jadi jadi. Lu udah berobat kemana-mana kagak jadi. Apa itu, Bang? Ada yang mau beli? Ada yang mau beli? Baik. Belanja. Belanja, belanja. Bang, bang. Ganteng banget orangnya. Iya, Bang, jualan kopi. Iya, aku mau. Apanya? Nah, ada buat yang mau belanja. Ganteng apa kagak? Iya, ya udah besok aja lu. Oh, mantap. Mantap, kenyang Ini deh. bukan yang di Cesar. Eh, Kemarin habis ini apa namanya? Kayak orang kayak kami nggak mau duit. Eh, lu gue kasih tahu ya. Sini lu gue kasih tahu. Lu mau nanya kan kenapa gue pakai sarung? Gue ringke, kering pakai, iya. Lu jangan kenapa? Agak masalah, kalau kita lagi. Hei, minta kopi. Apa ya? Kopi. Ya udah Bang, gue bikinin dulu ya, Bang ya. Bentaran, tungguin. Kopi ya, lagi ya. Eh, hati di kanan ya, jangan di kiri. Ya. Lucu Betawi. Ono. Lucu banget. Kopi. Iya. Bang. Nah. Kopinya kita baru masak air. Iya, satu turun. Nggak mati, nggak mati. Hah? Pikiran kita tunggu. Tungguin bentaran ya. Punya, punya. Emang jangan jangan. Tunggu. Makanya makan kepet. Ya ntar dulu apa? Mau kopi belum kelar. Sekarang, sekarang. Ya udah besok lah. Sekarang, lu apa? Eh, lu di sini aja. Lu kelamaan. Tujuh, bukan. Jangan jangan. Oh ya, tak Eh Bang, kalau mau ngopi pelan-pelan, jangan pakai galak-galak. Budak sabaran lu tahu. Apa yang kopi kelamaan? Udah gua aku daripada kesabarin, udah tahu. Aduh, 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 salah dulu gua. Hai, Ini laki gue kenapa lu? mau laki lu ke siapa kek? Waduh, bini gue pegang. Iya. Eh, ntar dulu kok. Kopi. Iya, ntar dulu. Namamu. Beneran. Dari tadi kan minta kopi, gue tadi lu berdua ngomong doang lagi. Bikin gagal. Lagi dibikin abang. Dan masuk. Wah, Sama lu. Sama yang kecil aja lu. Lu kayak Dina. Hei. Gua ntar gua masuk juga lu. Buset, dah lu lama banget. Gua udah terakhir nih. Jangan nyedur, jangan nyedur. Eh, gua 03. Ingat satu. Buset dah. Lu kasih gua kayak gituan. Ambil kopi. Ini namanya jam. Yang ada di lomba lari. Ini nih. Eh, taruh situ dong. Yang kata kita, yang kata ada tahun baru. Weh, weh, weh. Ambil. Gua taruh, taruh. Balik. Mau apa? Lagi habis. Setan lu pada lu. Emang lu, kunyuk lu. Sono. Kacau lu. Orang kalau pesen kopi lu dari tadi lu jangan taruh di belakang kan lu babi. Babi sono. Nah, emang kenapa? Ngomongnya ke sono jangan ke gue. Mari lagi lu. Ki. Ki. Eh, Ki. Harga diri sebagai laki. Buset nih Eh, Ki. lawan laki-laki ini. Bang. Lu emang gua akui lu. Lu kagak tahu siapa gua? Emang siapa Eh. lu? Eh, gua tulen nendang keroblok. Terus gua tuntapa dalam kolong. Bodoh sakti. Eh, Ki. Terus Dulu lu boleh berjengkel. Sekarang lu udah tua, lu kagak ada harga lu bagi gua. Siapa bilang gua tua? Hei, Lu. kalau ngomong pelan-pelan sama pimpinan gua. Bangsat lu. Kalau ngomong sama pimpinan gua hidung lu jangan pesek-pesekin. Aja penak. Eh, gua tahu jongolan lu boleh-boleh. Gua tahu lu udah boleh terkenal dulu. Ya, Ah, siapa yang kenal lu? Itu zaman dulu. betul dulu. Iya, tapi sekarang, Zaman gak ada zaman-zamannya sama gua. eh sekarang gue yang berkuasa, tau kan? Gua sakit. Wah, ini dia nih gua demen kering. Biarin lu istirahat sebulan. Oh ya, ini mesti istirahat sebulan. Jangan kata gua berantem setengah hari. Oh, satu hari. Malam ketemu malam. Oh, ngajakin berantem. Ronda, tengok. Tolol lu. Lu kagak tahu siapa gua. Siapa emang lu? Eh, gua di Bandung 7 tahun. Oh, cari ilmu. Ojek. Tolol. Kagak. Hei, hei. Lu bilang tuh. Ada yang ngajok-ngajokin gua. Siapa? Itu mana? Dia torak namanya tolol. Ayo. Apanya? Gua tenang tolol. Kita. Kencing-kencingnya. Rumah lu nggak masak. Ayo. Wah. Kan gua bilang. Lu belajar hebat ya. Ini lu nunggu aja. Hebat lu. Apa yang? Nah lu, Apa gua di bawah lu? apa? Bawah lu. Oh, lu yang udah main jadi pesek ya? Duduk aja di sebelah. Nah iya lu juga main jadi pesek. Tenang aja. Oke lagi. Mikirin. Kemana? Bang Haji Oki lagi mikirin. Lagi nyerobot kandang. Oh, mau nyawer? Burungnya ketekuk. Ada. Hebat gua. Apaan sih tadi? Sama abang apa? Berantem leher gua lu cekek. Pimpinan lu lawan. Eh, lu matiin bininya bakal gua. Iya lu. Begitu aja. Hah? Ibu kolek bang. Oh. Boleh. Kolek bang. Oh. Bola boleh. Gua ambil yang kemana? Yang ada di sebelah bawah. Kita kuasai katanya. Apa dari kurang? Yang kali kan nyimpen di bawah kasur. Wah, jangan teriak lu. Kok berantem sih? Jangan teriak. Aduh. Belum. Ya, main lenong beneran nih bocah nih. Aduh. Aduh. Berantem main lenong beneran nih main lenong. Lo udahan berantemnya? Iya. Aduh. Keren kan bang? Keren lah. Ini hari main terang kagak hujan. Matahari tutup bulan nongol. Ya ngapain nih? Matt. Kandang nih. Nah, itu dong. Nonton. Habis ini. Biasa. Bang Jago. Andi Lau. Andi Lau. Ini Andi Lau. Jauh banget ya Mas. Next. Hai. Halo. Biasa setahun. Halo. Pak. Apa yang mana? Kita kan bertiga. Iya. Berdua. Hai, gua pimpinan. Eh, biar kata Bapak pimpinan saya lebih muda. Gua apa pimpinan lu rasain. Bapak udah tiga, saya baru satu. Belum dua. Pak, Hai. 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 Pak. Masih ngomong-ngomong dikenal aja. Ini kalau begini ke bandara jadi gak? Jadi ke bandara. Apa sih? Mana? Ya udah bang, nggak usah deket-deket. Jauhin aja. Mana ini bisa dari sono. Iya, sama abang ini. Enggak. Apa? Ada apa nih? Eh, Mas, ini. Neng, abang mau nanya, Neng. Neng, Iya. Ya. abang mau nanya, Neng, tujuan lo kemana sih? Ngantuk tak tidur lu. Nah, ini abang bilangnya. Neng, Pasar. Siapa? Ayo takut, bodoh nggak ngomong. ini abang bilang. Abang orang baik-baik, sini kasih tahu. Sini abang kasih tahu. Neng mau ke pasar. Di sini biasanya Neng di perapatan begini banyak tukang begal. Jangan mau dia orang begal dia. Sama abang. Emang kenapa dipegang? Nah, mendingan kita yang antar, Neng. Eh jangan, jangan, Pokoknya aman. jangan lo anak ini yang laku sumpah. Nah, di sini banyak cowok-cowoknya. Eh, lu mau apa ini? Ini ponakan gue. Nih. Maaf, ponakan lo lihat. Ponakan dari mana? Hei, lu kok mau tanya? Kenapa lu campur urusan gue punya urusan? Eh saudara, Ya, urusan perempuan saudara nggak berhak untuk bermain tangan. hei. Mau main tangan, mau nggak bukan urusan. Lantas bagaimana? So bijak. Kenapa lu campur? Saudara nggak perlu tahu urusan itu dicampur. Yang jelas saudara bukan kasar sama seorang perempuan. Saudara lu, Bukan, bini lu, bukan, adik lu, bukan juga. kenapa lu campur? Dan saya peringati sekali lagi. Perlakuan saudara bertiga nggak pantas. Hei, jangan hopai depan gua lu tahu. Maksudnya bagaimana? Setiap orang yang lewat sini, orang kaya, hartanya gua ambil. Perempuan cantik, gua jadi bini gua. Oh begitu. Iya. Lantas mau dijadikan Eh, ini bini gua, lu nggak tahu urusan. Pura-pura, di sana banyak Pura-pura lo belum kawin dia, gua juga mau. itu lagi rampok itu. Sekarang saya tanya sama saudara bertiga. Saudara ini siapa? Eh, lu nggak perlu tahu siapa gua. Hah? Ya. Gua yang punya kawasan. Oh begitu. Iya, Mendingan saudara semua pada mikir kasih perempuan jalan. betul Pak. Ini anak Mama manggil suruh makan. Patah dulu. Mama manggil suruh makan, cepat sana pulang. Ini harus Ya, ada pindah. Jangan bikin malu gua lu. Awas hati-hati. Jangan lagi tetap waspada. Ayo Bapak Mati, tantang anak-anaknya lagi tidak bermain. Jangan bikin malu Bapak Mati orang tua kita. Buat Bapak Ahok, lihat anak-anak serangga kita. Amat lain, tetap waspada. Buat Bapak Wajib yang dari Korea Utara, Ini kalau sampai pakai lagi tuh, liatin. Liatin dulu ya habisnya. Kamu aja dulu. Lu